Bismillahirrahmanirrahim. Khairil maghdubi 'alaihim waladdallin. 9 apa? Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi sidratil muntaha utawi iki bab nerangno fi sidratil muntaha ing dalem bab tentang sidratil muntaha. Wa haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Abu Usama haddatsana Malik bin Mikhwal haun tahwil sanad wa haddatsana Ibnu Numair wa Zuhair bin Harb jami'an Abdullah bin Numair wa alfadhuhum mutaqarribah. Utai pira-pira lafate rawi niku Malik bin Mikhwal lan Abdullah bin Numair sing rawi-rawi terakhir. Qala Ibnu Numair haddatsana Abi haddatsana Malik bin Mikhwal an Zubair bin Adi an Talha an Murrah an Abdillah qol. Lama usriya sumangsane den Isra'na sapa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Nabi. Puntu hiya mongko den tumekakno sapa bihi Kanjeng Nabi. Ila sidratil muntaha maring sidratil muntaha. Wa ya sidratil muntaha fi sama isajisah ing dalam langit sing keenam. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayuqbadu minha. Wa ilaiha yantahi ma yuqbadu bihi min fawqiha fayuqbadu minha. Ilaiha iku maring sidratil muntaha. Yantahi dianggap entek, dianggap tutup, dianggap final, dianggap leren. Soalnya manane anut kula, kula manane papat ya papat. Ilaiha tumeka maring sidratul muntaha yantahi dianggap entek, dianggap final, atau dianggap leren. Apa wae roju kang den unggahno apa bihima menal arti sanging bumi. Fayuk badu mongko digekang, digegem, mongko digenggam utawa dilerekno apa mayuk roju bihi minha sanging sama. Wa ilaiha lan maring asama isadi sayantahi dadi entek. Dadi leren, dadi berhenti. Apa ma perkara yubatu kang den duna apa bihima min fawqiha sanging dhuwure sama. Fayuk badu minha mongko Fayuk badu minha mongko den endekno apa ma yubatu bihi minha sanging sama. Qala ta'ala idz yakhsha sidrata ma yakhsha. Id yaksha nalikane nggih kuna namanan ngrungkepi maksudnya mewarnai sing sampai menyilaukan niku. As-sidrata ing sidratil muntaha apa ma apa wae yaksha kang ngrungkepi apa ma. Maksudnya niku napa kilauan sinar sing dadekno tiyang boten roh detail niku jenenge ikhwasya. Qala dawuh sapa Nabi firasun min dhahabi. Qal fa'utiya Rasulullah salasan u'tiya as-shalawatil khamsa wa u'tiya khawatima suratil Baqarah termasuk keistimewaan akhire surat Baqarah. Wa ghufira liman lam yusyrik billahi min ummati syai'an. Wa ghufira lan den sepura liman kedhe wong. Lam yusyrik kang ora syirik sapa man billahi lan Allah min ummati sang umat Kanjeng Nabi syai'an babar pisan. Apa sing disepura al-muqimat? Apa pira-pira dosa sing rusak? Apa pira-pira dosa sing gedhe? Wa haddatsana Abu Rabi' az-Zaruni haddatsana Abbad wa Ibnu al-Awwam haddatsana Syaibani qol sa'at Zuhair bin Hubais an qaulillahi ta'ala fakana qaba qausaini aw adna qal akhbarani Ibnu Mas'ud anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a Jibril lahu sittu ma'ati janahin. Ini kula waos ini. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Ghiyas an Syaibani an Sirin an Abdillah qal ma kadzabal fuadu mar'a. Maka zapa ora goro apa alfaat apa atine Kanjeng Nabi ma ing apa wae roa kang ningali apa fuat. Qol dawuh sapa ikilah Abdillah roa Jibril mirsani sapa Nabi Jibril alaihi salam lahu tetap kedue Jibril situmi ati janabun utahe 600 sayap 600 wiwi. Haddatsana Ubaidillah bin Ma'ad al-Ambari haddatsana Abi haddatsana Syuban Sulaiman as-Syaibani sami Azharin bin Hubais Zirin bin Hubais an Abdillah qol raqad roa min ayati rabbihil kubra. Teman-teman ningali sapa Nabi min ayati Rabbi sang pira-pira ayat-ayat pangerane Nabi Al-Kubra. Qala dawuh sapa rawi sinten Abdillah ni ra'a Jibril fi suratihi lahu sittu mi'ati janah.
Babu makna qaulillah azza wa jalla wa laqad ra'a gunazlatan ukhra. Wa hal ra'a nabiyyu rabbahu lailatal isra. Wa hal ra'a ana ta mirsani sapa an-nabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu ing pangerane nabi lailatal isra ing malam isra. Sampeyan ning kitab iki aja golek istilah mi'raj. Istilah mi'raj itu ilegal, istilah mubalek, istilah apa? Mubalek. Jadi sampeyan sing pokoke kitab-kitab kuno ora ana istilah mi'raj. Istilah mi'raj itu istilah mubalek, ilegal cara teng kitab napa? Lailatul Isra sebetulnya dan Lailatul Mi'raj. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Ali bin Musirif an Abdul Malik an Atha an Abi Hurairah wa laqad ra'a naslatan ukhra qala ra'a Jibril. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz an Abdul Malik an Atha an Abbas qala ra'a bi qalbi. Wa ra'a Jibril han ditambahi ra'a bi qalbi. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Sa'id Al-Asad jami'an an Waqi qala Al-Asad haddatsana Waqi haddatsana Amas an Ziyad bin Husain an Nabi Abi Jama' Anabil Aliyah Ibn Abbas qol maka dzabul fuadu mar'a wa laqad ra'ahu naslatan qol ra'ahu bi fuadi marratan. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah haddatsana Hafiz bin Yas anil Amas haddatsana Abu Jama' bi hadal isnad. Haddatsana Zair bin Harb haddatsana Ismail bin Ibrahim an Dawud an Sya'bi an Masruq qol Masruq murid Aisyah lanang. An Masruqin sangi Masruq qol kuntu ana sapa ingsun mutaki anu lungguh santai. Cara kiye kono makna lungguh leleangan. Maksudnya lungguh santai indah Aisyah ta ana sandinge Aisyah. Faqalat mongko matur sapa Aisyah ya Aba Aisyah. Salasun man takallama biwahidatin minhunna faqat a'zuma 'ala Allahi firya. Salasun utai barang telu man te sapa wong iku takallama ngomongno sapa man biwahidatin kalan salah siji minhunna sanging salah. Faqat a'zuma mongko teman-teman gawe gedhe sapa man 'ala Allahi ing atase Allah al-firyata ing kedustaan. Tiga hal ini siapapun meyakini maka berarti goroh besar, bohong besar. Kultu matur ingsun mahunna. Mai apa wae hunna te salah. Qalat matur sapa Aisyah man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba. Siji man niku sapa wonge za'ama kang nyangka sapa man anna Muhammad dan sak temne Muhammad. Iku ra'a iku ningali sapa Muhammad rabbahu ing pangerane Muhammad. Fakot agama mongko teman-teman gedhekno sapa man ala wa ing atase wa al-firyata ing kedustaan. Kala dawuh sapa rawi Maste Masruk wa kuntu lan ana sapa ingsun mutakian wong sing santai fajalas tu mongko lungguh sapa ingsun fakultu ya amiral ya umal mukminin angdiri ni wala tak jalini tenang sirane ingsun wala tak jalini aja kesusu panjenengan alam yakulillah la wala qadrahu bil ufuqil mubin lan teman-teman ningali sapa Muhammad hu rasa didomiri ya hu bil ufuqil mubin ing ufuk sing mubin wala qadrahu naslatan napa guru terus marjee sinten nabi ningali sinten faqalat moko dawuh sapa ana awwalu hadil ummah ta'ala anzalika rasulullah faqala innama huwa jibril lam arahu ala suratihi allati khuliqa 'alaiha ghairu hadanil marratain huwa te marjee gunu walakot rahu niku jibril lam arahu ra ningali ingsun ing jibril ala surati ing atase bentuk asline jibril allati khuliqa 'alaiha kang den ciptakno sapa Jibril alih ing atas susura ghairu hadanil marratain saliyane ambalan loro. Ra'aitu ningali ingsun ing Jibril munhabiton ingkang mudhun minas sama saing langit. Sadan ingkang buntoni apa idhamu khalqihi apa gedene bentuke Jibril. Buntoni nutupi mabena sama iwal arti. Faqalat mongko dawuh sapa Aisyah awalam tasma ana ta ora krungu sira Masruk anna Rasulullah yaku. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwal latiful khabir. Ana wa yakunu wa rasulullah. Nek tang lagi Allah. Tapi kita sama lho. Allah. Ana wa sing ana wa. Wong kita pun ning omah ana wa wah kita pe balik manfaat. Ana wa niku. Artinya kanjeng Nabi ngendikan telu tak kesel. Poso-poso. Awalam tasma annahu hayakul. Annahu hayakul jana Rasulullah ngurupen serat ngaji malah ngaji keliru malah. Ora iso bener ya. Annahu hayakul. Awalam tasma annahu hayakul wa ma kana libasarin ayu kalimahu wa ila wahyan aw mi wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idzni ma yasa. Wa ma kana lan ora ana iku libasarin kedhe manusa sapa wae apa kalimah ento ngendikani langsung ing basar sapa Allah. Ila wahyan kecuali rupa wahyu ngene iku iso ilham au miwara hijabin utawa sanging belakang hijab au yursila rasulan utawa ngutus ing rasul fayu hiya bi idzni mayasa mongko paring wahyu sapa Allah bi idzni iklan idine Allah utawa paring wahyu sapa rasul bi idzni iklan idine Allah ma ing apa wae asa kang ngersano sapa Allah ing ma
Inna usatana awwalu aliyan widat sing agung hakimun tur sing bijak. Mun kula niki kula terangno wis wae nerangno awur-awuran iki mesti bener ya. Oke, kalau terang mulai pertama gitu, babun fi sidratil muntaha. Ya, kalau terang akan. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakal tu Allah, la ilaha illa anta al-rahman. Allah syukur. Oke, kalau terang buka dimerian masalah sanad ya, niki teng sanad. Imam Muslim niku sak periode kalian Imam Bukhari, ya, sak periode kalian Imam Syafi'i. Seangkatan. Jadi beliau dengan Rasulullah itu rata-rata sampai 6 rawi, rata-rata sampai apa? Rungokno. 6 rawi. Imam Bukhari kalian Imam Syafi'i kira-kira umurnya terpaut 16 tahun. Maka Imam Syafi'i ini lahir tahun 150 Hijriah, kapundhute 200 pinten? Sekawan, nggih pinten? 200 napa? Sekawan. Jadi Imam Syafi'i umurnya 50 pinten? Sekawan. Imam Muslim, Imam Bukhari itu junior. Jadi sama-sama muridnya Imam Waqi, sama-sama murid Imam sinten? Waqi. Makanya di Bukhari Muslim itu sering haddatsana Waqi. Kemudian oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi. Ya, oleh ulama seluruh dunia termasuk oleh Wahabi, as-sahhul kutub ba'dal Quran itu Bukhari dengan apa? Muslim. Karena dianggap metodologi hadisnya lebih bagus ketimbang Syafi'i. Sebenarnya Imam Syafi'i itu punya Musnadus Syafi'i. Tapi beliau tidak dianggap spesial masalah ilmu ruwat. Beliau lebih spesial dianggap fiqh sunnah. Orang yang bisa menganalisis sunnah menjadi ilmu fikih. Jadi beliau lebih dekat dengan gelar faqih sunnah. Orang yang bisa menfikihkan apa? Sunnah. Nah, termasuk kreatif nambah kunut barang itu Imam Sinten. Ciri utama pinter kreatif. Ciri utama kreatif nambah. Nah, termasuk nambah kunut. Nah, terus berhubung nambah bawa difonis bisa. Iko. Ini cerita. Ini terus iko. Ada kreatif itu artinya nambah. Lah nambah rawan difonis apa? Bisa. Padahal nak rana bayi difonis bento lah. Bocor aja. Bodoh nambah resiko bisa. Rana bayi resiko apa Bu? Penjaman ngerti gitu. Kenapa ulama begitu ketat tentang sanad? Kulo nganti sakniki apal. Kulo nganti sakniki apal sanad kulo duwe Kanjeng Nabi. Bahkan dari 3 guru itu kulo bisa apal. Karena setelah zaman akhir kita ini benar-benar butuh yang namanya sanad. Sanad itu satu teori ilmu jarh wa ta'dil ya. Satu sanad ilmu agama yang dari orang-orang lugu yang adil. Tapi apalan, orang lugu sing telmi sing idiot. Lugu adil apalan. Jadi kuwatu zakiron. Bahasa Arab napa? Kuwatu zakir ingatannya. Pulau tak poso niki sering tafakur, sering tahajud. Termasuk pulau nu milih hadis ini. Jadi pulau milih hadis niki pulau istikharah ini. Imam Muslim itu sekitar tahun kalau tahun Masehinya sekitar tahun 800-an. Karena Nabi itu kan kisarannya dakwah itu 610. Ya, Nabi itu kalau Masehinya sekitar pinten 610-an. Kalau Imam Muslim itu 200-an Hijriah, berarti 200 tahun setelah pinten Rasulullah. Berarti 800 napa? Masehinan, 800 bulan Masehi. Niki kalau cerita ben sampean tambah yakin nah ilmu pondok itu ndak kalah. Ben sampean yakin. Angger kalah mergo bento kan. Mustofa barang nasibe ngene. Roe wong uji kok sunat ngono. Wah matane wong tenan. Saiki gak sunat teroris. Saiki ngaji diawasi polisi. Ngaji umum kenapa? Jadi saiki pengajian umum ning masjid-masjid itu diawasi. Wong Islam do proses. Ngaji kok di napa? Diawasi. Cara kula ya kepen mesine ngaji. Senane kok repot. Boten iki ben sampean bersaksi ya. Ini 800 Masehi. Berarti kalau dari sekarang sekitar 1400-an. Ya, sekarang kan 2009. Berarti dari sekarang pun pinten tahun. Kalau 800 berarti sekitar 1200 tahun. 1200 tahun yang lalu ini Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, rawi-rawi tentang Isra. Rawi-rawi tentang apa? Isra. Itu punya bahasa begini. Sampeyan rasa mbak amati. Oh, ini punya bahasa begini. Ini persis lafadznya ngeten. Lama usriya bi Rasulillah nggih semak. Untu hiya bihi ila sidratil muntah. Wa hiya fi sama'i sadisa.
Ilaiha bersamaan roh nak Gus Bak gak gawe-gawe, ulama ya ora gawe-gawe. Ini ditulis 1200 tahun yang lalu. Itu sudah ada istilah langit keenam itu langit yang kayak apa? Satu posisi di mana sesuatu yang dari bumi kalau sampai situ tidak bisa jatuh lagi. Yang dari langit ke bawah juga tidak bisa jatuh. Padahal jelas mereka ulama-ulama lugu yang tidak mungkin menjiplak teori antariksa luar atau antariksa apa? Tapi dulu sudah tahu. Ada istilah ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi min fawqiha fa yubadu minha. Langit keenam itu langit kalau barang ke atas jatuh juga enggak bisa ke bawah. Kalau ke bawah kadung ke atas juga enggak bisa jatuh. Ini bayangkan, biar sampean bangga dengan khazanah-khazanah kitab riwayat. Ini sebuah kitab riwayat, tidak kitab analisis ya, tidak kitab pemikiran. Tidak kitab ijtihad, ada kitab nopo? Riwayat, karena hadis itu hanya kitab nopo? Riwayat. Ternyata jauh sebelum kita menemukan teori antariksa luar, antariksa dalam, di mana orang kalau sudah keluar ke sana tidak bisa jatuh. Itu Rasulullah sudah dawuh posisi Sidratul Muntaha, posisi di mana sesuatu yang sampai sana tidak bisa jatuh lagi, yang dari atas juga nggak bisa turun. Jadi takbirnya jelas. Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fayubadu minha. Jadi kalau di situ dikobdok. Wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fayubadu. Ya, dari yang atas ya nggak bisa turun. Dari bawah ya juga tidak bisa naik lagi. Sudah final. Malah maknani mau yantahi itu cek tutup, cek final, cek mandek. Kiai kuno itu nak nulis karangan lagi leren separuh. Itu jenis intaha. Indah itu leren tapi separuh, kok itu diterusno meneh. Mulane ya ana kemungkinan sama isa bisa itu sabia, mergo kata indah itu nyakang leren apa terus apa leren final. Apa leren stempe, transit itu kan gak jelas. Nah iki kono nak maknane apa? Indah. Alif ha itu ana singkatan apa? Indah. Boten ini yang jelas 1200 tahun yang lalu lewat riwayat sahihah. Itu ternyata Nabi mengistilahkan sama Isa Disa itu ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu minha wa ilaiha yantahi ma yubadu bihi fawqiha fa yubadu napa. Baru setelah itu ada ilmuwan-ilmuwan menebak-nebak kenapa bintang tidak jatuh, kenapa planet yang di sana tidak jatuh. Karena ada kekuatan apa, terus ada sistem antariksa luar, antariksa dalam. Tapi sebetulnya dalam khazanah kita yang lewat kitab riwayat bukan kitab yang istilhaq. Sing madak-madakno sausé terjadi. Kalau karangannya ulama sekarang, misalnya Sa'rawi Mutawalli, Sa'rawi atau siapa saja sekarang termasuk Fakhrur Razi, itu kan orang-orang kemarin. Sehingga ngomong gitu dipada-padano memang karena dia punya pengamatan ilmiah, sains. Kemudian riwayat-riwayat dikembarkan. Termasuk karangannya Fakhrur Razi ning Tafsir Al-Kabir. Kalau ini enggak, ini sebuah kitab riwayat yang ditulis 200 Hijriah yang lalu. Ya, berarti sekitar pinten 1000 pinten. Nah, saking Hijriah saat ini kan 1400 lagi. Nah, kalau 200 berarti pinten 1002. Itu sudah ada tentang kaidah ilmiah. Di mana posisi langit sadisa adalah posisi kalau benda ke atas mayubadu bihi napa? Yantahi mayuraju bihi minal ardi, tidak bisa naik lagi. Yang dari atas juga enggak bisa turun. Lalu itu keunggulannya riwayat. Keunggulannya riwayat itu meskipun kadang secara analisis sains itu janggal. Pada akhirnya riwayat-riwayat sahihah itu punya banyak keunggulan. Meskipun ketika lahirnya itu susah dianalisis. Tapi pada akhirnya punya banyak keunggulan kayak ini. Kita akan bangga dengan analisis sistem tata surya. Ada antariksa dalam, antariksa luar. Karena ternyata itu pernah didhawuhno Nabi lewat riwayat sahihah, bukan lewat intelektual muslim sekarang. Atau ilmuwan muslim apa? Sekarang. Tapi benar-benar orisinil dawuh Nabi sekitar 1400 tahun yang lalu. Lewat riwayat yang sahihah yang muttasil. Ternyata Nabi sudah dawuh apa? Ilaiha yantahi ma yu'raju bihi minal ardi fa yubadu min. Wa ilaiha yantahi ma yubadu min fawqiha fa yubadu min. Itu kan sama persis dengan teori apa? Antariksa dalam dan antariksa apa? Luar. Karena posisinya sama seperti itu. Tidak saya ngaji ini saya niati. Selain saya nanti akan menerangkan proses Sidratul Muntaha, biar sampean bangga dengan khazanah Islam. Bahwa kitab ini hanya kitab riwayat, tidak kitab analisis.
Itu ditulis Imam Muslim 1200 tahun yang ternyata beliau punya riwayat tentang komentar Nabi tentang Sidratul Muntaha. Paham ya? Tadi ini ben sampean. Lah soal sampean akhirnya ra paham secara sains. Salam ngaji ra tutup, paham kan ya? Dadi iku korban ngaji mboten apa? Tutup. Toh gurune ora paham. Dadi kadang murid bodoh mergo gurune sing napa? Jadi kadang kena salah murid tak ulama bodoh-bodoh. Siapa dulu gurunya? Jadi mana anak-anak nakal itu nak teori genetik itu bener. Nah anak nakal itu dunia disentak siapa dulu bapak. Wah anak nakal kaya anakku, mergo bapake saleh anak. Anak teori gen itu bener. Ya siapa dulu napa? Bapaknya. Mun ora terang. Masalah Sidratul Muntaha. Mun niku masalah sains, masalah pengetahuan. Terus yang nomor kali sing badhe kula terangaken masalah akidah, keyakinan. Bahasa Mi'raj itu tidak ada dalam kitab-kitab riwayat. Kayak kitab Muslim ini mulai tadi sampean delok bab awal ya babu Isra'i Rasulillah. Mriki ya khina usriya bihi, khina usriya napa? Mi'raj itu sesuatu yang tidak disepakati ulama. Sehingga bahasa-bahasa kitab dulu, kitab-kitab riwayat kayak Bukhari Muslim tidak ada bahasa Mi'raj. Yang ada ya bahasa napa? Isra. Dalam akidah Ahlussunnah, orang yang mungkiri Isra itu kafir karena hukmul Isra sabata fil Qur'an. Ini subhanalladzi asra napa? Yang mungkiri Mi'raj tidak apa-apa. Sebagian ulama darani fasik atau setengah fasik. Tapi rata-rata ulama darani tidak apa-apa. Mergo wong paling ngingkari Mi'raj itu ketua suku Aisyah radhiyallahu anha. Wong paling ingkar Mi'raj itu sinten? Aisyah itu ulama besar karena beliau istri Nabi pendokumentasi hadis. Tapi ning dinggon angger wong pinter cerdas itu tukang istihad. Agar tukang istihad mesti ono belinge, ono apa? Mulane ngendikane Mbah Fadl wong alim yang karangannya dulu jadi panduan ahli sunnah NU. Dulu Muktamar NU memutuskan panduan ahli sunnah wal jamaah Indonesia itu pakai standar kitab Al-Kawakibul Lamaah. Itu karangan sinten? Mbah Fadl. Itu beliau cerita, Aisyah adalah sahabat besar, perawi hadis. Tapi ada satu fatwa yang tidak diikuti oleh ulama seluruh dunia, yaitu beliau meyakini tidak terjadi Mi'raj, tidak terjadi apa? Mi'raj. Padahal mubalagh rezekinya kok Isra apa? Mi'raj. Jadi Mi'raj itu bahasa ilegal, malah kalau mau Mi'raj itu bahasa mubalagh. Enggak ada dalam bahasa ahlul ilmi apa hanya Isra saja, tapi tidak usah apa? Tidak usah. Kalau terangkan, sampai keyakinannya Aisyah, Nabi itu hanya usriyah. Usriyah saja di kolbi. Kadang ngendikan fi manami. Keyakinannya ulama seluruh dunia, termasuk Wahabi sekalipun, itu meyakini Nabi itu ngalami Mi'raj. Dan ngalami kalamatullah, dingetikani Allah. Bahkan ulama seluruh dunia rata-rata meyakini ro'a Muhammadun Rabbahu, bahwa pas peristiwa Mi'raj, pas di Sidratul Muntaha, Nabi sempat melihat Allah. Tapi mriki Imam Muslim punya riwayat, Aisyah itu punya murid kesayangan, namanya Masruq. Masruq jeneng lanang. Iku didhawuhi mbek Aisyah. Salasun mantakal lama bihinna faqat azuma ala wahil firyah. Wah, hasil termasuk man za'ama anna Muhammad dan ro'a rabbahu faqad azama ala wahid. Siapa yang meyakini bahwa Muhammad melihat Tuhannya, faqad azama ala wahid. Dia dusta besar, bohong besar. Masruq sempat bantah. Apakah Allah tidak dawuh walaqad ra'ahu nazlatan ukhra? Bagaimana dengan dawuh Allah walaqad ra'ahu bil ufuqil? Nah, tapi Aisyah kan menangan ndekne bojone. Aisyah bojone sinten? Jawabe pokrol. Ana awalu hadil ummah sa'ala dzalika rasul. Aku wong pertama sing nakokno marjeke domir ning Kanjeng. Bojo menangan. Ngene bedik tapi menangan bojo. Saya ngono kanca turu kene kok adok. Patekno wae. Ora ana ulama mesti ono bedike. Agar bedik ya ora ulama. Ini ahli ibadah. Ulama mesti bedik. Lho kalau nanti istikharah niku ape dadi ulama bedik ora bedik ku gampang diridani nak bedik. Niku pancen ulama lho nggih. Sing ora ulama wis ibadah itu. Ulama lho, syaratnya napa? Ulama.
Kulo nu istikharah bolak-balik tentang mazhab Aisyah. Di luar analisis ilmiah saya dengan khazanah Quran hadis, kulo nu istikharah. Sebetulnya Aisyah itu ya punya kepentingan khas ulama. Dia tidak punya kepentingan apa-apa, punya kepentingan khas nopo ulama, yaitu menjaga konstitusi agama. Jika kamu meyakini, misalnya kita kultus kepada Nabi Muhammad, jika meyakini anna Muhammad dan ro'a rabbahu, Tuhan Allah Muhammad melihat Tuhannya. Satu desain dari imajinasi itu pasti Tuhan bertakhta, bertempat, dan yusbihul khalqa. Itu yang nggak dimaui Aisyah. Imajinasi desain bahwa Nabi ketemu Allah dan kemudian Allah ngendikan ning Nabi. Nabi melihat Allah itu gambaran kita kan Nabi sampai Sidratul Muntaha, di situ ada kursi, ada aras, Allah bertakhta terus jagungan bena. Iku apa karo mungkiri akidah kita bahwa Allah layakul fi makanin. Iku nabrak kaidah tentang tauhid bahwa Allah tidak bertemu. Daripada ngono Aisyah ura-uran wis ora ono delok-delokan ora ono roh-rohan. Lah mulane aku ngomong mulai dari awal tak mukadimah ya agar ulama iso ngawure, tapi niate apik. Paham? Iku sirine kena apa Aisyah kok lho mergo kula yang ngawur dadi paham istihad sing ngawur, padha ngawure kan paham. Paham ya napa? Tapi ewah semanten karena itu polemik ilmiah, polemik intelektual. Ulama seluruh dunia tidak goyah. Tetap ahli sunnah meyakini anna Muhammadan ro'a robbahu. Dan semua riwayat juga mengatakan anna Muhammadan ro'a robbahu. Tapi ewah semanten Imam Muslim tetap meriwayatkan pendapat Aisyah. Dia tidak meriwayatkan bahwa Allah itu dilihat Muhammad apa tidak ada bicara itu. Pokoknya riwayat dawuh sinten Aisyah. Meskipun dawuh Aisyah ini tidak diikuti bahkan oleh seluruh sahabat. Tapi loh, jenenge ulama tetap punya kepentingan itu tadi. Ulama itu kudu ana balelone. Sampeyan ulama lho, pokoke syarat ulama lho, aja kliru. Nek muni ulama itu ulama. Nggih. Ulama itu memang dalam menjaga konstitusi agama harus ada balelone. Meskipun balelo ini dengan khas pertimbangan apa? Ulama. Daripada wong bayangno Nabi munggah terus ketemu Allah dawuh, Allah ning kursi ning aras, kemudian menempat. Iku nabrak keyakinan kita tentang tauhid. Allah la yutakayyaf bila kaifin walan isor. Kita tidak pernah bisa membayangkan Allah di mana, di tempat mana. Bahkan ada kaidah pakem ma khatara bibalik fawwah bi khilafi dzalik. Apa yang terlintas di hati kamu tentang Allah itu di mana, bentuknya kayak apa, cara ngendikan kayak apa, saat mewahyukan kayak apa. Fawwah bi khilafi. Pokoknya tidak kayak itu. Nah, gak koyo iku berarti koyo iku ya ora koyo iku meneh. Berarti mirip iki ya ora koyo iku meneh. Wae lesa kamislihin apa? Lah tapi ngilangno hawa jisuk domair. Ngilangno perasaan ati ngoten kan hilang. Daripada ngono cara Aisyah diketok pokoknya Muhammad gak roh pengiran. Ya ora tau munggah-munggah roh Sidratul apa? Wong sak rohku pas wek raja turu lha iku lho kaya Aisyah. Sampe sebagian riwayat itu sakit lho kaya Aisyah niku sak rohku dino sing dekne critakno mek ratu turu. Lha iku mulai lho. Saking glodoke Aisyah niku kabeh sahabat pun nentang. Cara saiki melakukan petisi. Mergo pas iku Aisyah ndak berhak ngomong tentang Nabi. Mergo pas iku urung dadi garwane sinten? Salah yang ngomongnya dok dindi, keluwen. Ngomong keluwen dibantah. Keluwen apa? Tapi ulama begini ini penting untuk menjaga konstitusi agama. Bahwa keyakinan kita bahwa Allah la yakhullu fi makanin. Allah tidak bertempat. Allah la yutakayyaf, tidak bisa direka-reka. Tidak bisa kita imajinasikan. Tidak bisa kita khayalkan sendiri. Itu penting. Sehingga dengan mazhab Aisyah, ulama beedora cocok dengan mazhab Aisyah dalam hal ini. Ulama sadonya anut Aisyah. Mergo kuwatir bayangno pangeran. Akhire lafaz zahir ning Quran yo ditakwil. Nek kula pas istikharah niki malah mabu malaikat Israil lho ora medeni wah mate ana wae. Lah niki lho. Niki wonten Lukman sini. Kula niku malam Jumat jam 11. Kula niku mbok trai wali mbok ulama kok yang jelas ora awam-awam nemen. Ora awam-awam nemen. Ini niku gak awam-awam napa? Nemen. Ora ngarah lah kok kowe ora kan Mustafa ora ngarah. Kalau ini baru duga Pak, dia cerita guyonan sufi. Tapi nyata, baru. Kalau nak wiridan kan rakuan, sinau, nyetakati sinau ya sinau.
Nak sinau biasa namung kaosan sarungan terus wudu nak wudu mesti kadang. Bareng batal niku sawangane mlebu malaikat Israil. Aku kan paham. Biasane bojo kula nak turu akhir awal, bojoku turu anak kula turu. Kula teng dalem niku mboten dibaturi sinten sama kula bojo kula anak kula. Lek kula kiai lah ora dicak dalem kula, mesti teng pondok. Badan Gusti mosok mati sak niki sawangane kok mboten. Ari kok sawangane ya ora lara, maksudnya ya ora. Akhirnya kula wudu balik. Santai nih, anggere nanti super amati ya situ. Nggih kula melek, nggih mboten istighfar nggih pede mawon kula mboten. Nggih kula niku nek istighfar niku ora pati ya kula. Pede mawon. Niki guyon kula sampeyan ora usah anu to ini guyon. Oh guyon ora cerita faktane to, ora perlu tak gawe-gawe terus kula cerita apian. Kula wudu. Ya nek kula nak poso bar subuh niku ngaji Quran sekedap nyemak mbak-mbak niku terus film. Nah, kalau keyakinan kula niku matekno wong sujud. Masih mati terus ndane mesti subuh ora mati ya berarti ra sido meliwat tok. Dan niku delala jam 2 HP kula menekno. Kula nu kalian balik balik men adik iki memang wingi wafat Jumat jam 6.00 seprapat. Niku kanca akrab kula teng madrasah. Tiap ketemu kula bakas kapundhut. Jam 6.00 seprapat lagi. Niku gak wafat. Kalau ada cucu, lah ya malaikat itu sudah kena dulu, terus liwat sama aku. Karena kemi. Ini HP kurang bro, nanti kurang berita awal. Jadi beliau itu nggak kulon senang bakat kabut. Beliau itu sudah cuci darah, jadi yakin wafat. Sehingga kalau sama saya sering ngintikan. Terus kalau tambah yakin, aku wah. Jadi aku gak awam tulen. Ini gak awam tulen. Ya ora GR tapi ora awam napa? Iya, pokoke syukur lah ora awam tulen kudu syukur kan. Ditakdir gak awam napa? Tulen. Ayo kalau cek rawat matur ra widadari. Ya keren widadari itu. Mboten iki kula cerita. Tapi semua ulama itu pasti ada balelonya. Tapi ini penting untuk menjaga konstitusi apa? Aisyah itu supaya orang tidak membayangkan Tuhan itu kayak apa, cara ngendikan kayak apa, beliau apa dia bertahta di mana. Itu Aisyah terus memotong. Enggak ada bahwa Muhammad dan roh apa? Ben wong la yatakayyam wala yatakhayyal. Tapi ulama sak donya tentang Aisyah, tentang pendapatnya anak Muhammadan lam yara rabbahu itu ditentang ulama seluruh dunia. Tapi ulama dalam mengarang tafsir, dalam mengarang hadis-hadis yang mutasabih, anut mazhab Aisyah. Sampai betul-betul takok ge Fuad ge sing alim, sing iso ngaji. Jika ulama anak ana lafaz dohir sekalipun ditakwil demi memenuhi konstitusi agama, ana Allah la yutakayyab, gak iso diandekan. Contohnya misalnya, wajah rabbuka wal malaku soffan soffan. Nah, mbok maknani lahir jelas maknane ngeten, wajah alan teko iku pas dina mahsyar. Sapa rabbuka pangeran sira? Rabbuka maknane pangeran lho. Rabbun maknane apa? Wal malaku lan para malaikat soffan soffan hale baris. Bagem pangeran kaya Prabowo mimpin pasukan. Pangeran kaya dirijen mimpin derbenak. Tapi ulama gak akan maknani pangeran teko bareng malaikat karena ini punya resiko Allah kami seun. Allah kayak bayangan kita. Apa yang terjadi? Ulama seluruh dunia mentakwil Rabbuka Rasulur Rabbika. Nggih mboten? Sampeyan delok tafsir-tafsir. Ulama cari ambil wajah alam teko sapa Rabbuka utusan pangeran. Padahal jelas-jelas lafate Rabb. Sampeyan mesti delok teng tafsir-tafsir. Andai kan pakai makna dohir, makna lafat itu kan artinya wajah alan teko sapa rabbuka pangeran wal malakulan malaikat sofan sofa kali baris-baris. Berarti artinya dia pangeran teko bareng malaikat lah wong wis bayangno ning ngarepe opo pinggire. Malah ra karu-karuan to. Berarti pinggire arah kanane tak kirine. Terus carane top barisan piye? Carane gerakno barisan malah berber. Napa? Nyatanya ulama anut pendapatnya Aisyah, ayat kayak itu ditakwil. Ditakwil supaya orang tidak bayangkan Allah itu kayak apa. Yaitu ulama-ulama maknani wajah alan teko
apa rabbuka utusan pangeran sira. Dadi wong bayangno sing baris ya wa Israil, wa Jibril, wa Mikail, pokoke rawuh dhewe lah. Allah baris barang gimana terus. Padahal jelas lafadznya rabbuka lho. Lafadznya jelas apa? Jelas rabbuka. Lah kalau sampean tangklet, Gus, dalilnya takwil itu kayak apa? Wong jelas-jelas rabbuka kok ditakwil Rasulullah bika. Nggih. Dalilnya apa? Dalilnya adalah Quran punya tradisi isnadul fi'li ilallah wa in kana fa'iluhu Rasulullah. Di Quran ada tradisi isnadul fi'li ilallah meskipun pelaku yang mubasyarah itu utusannya. Misalnya kita mati. Kita mati ini istilahnya dimatikan oleh Allah. Tapi masa Allah pejabat nyawane rohit nganti kangelan golek ibar. Rezekine Mustafa diparingi Allah. Masa Allah tekane Mustafa, paling banter ana bakul roti bayar. Misalnya. Allah ngrezekeni si A, paling banter ana wong sowan. Padahal semua itu dengan istilah direzekeni Allah. Kan ya Allah ora teko dhewe go gula to. Masa Allah ape salam templek para kiai. Paham? Padahal itu semua yo diistilahno direzekeni Allah. Allah dirahmati Allah. Iku artine diam-diam ulama yu nganggo madzhab Aisyah paling ampan. Allah aja elok-elok to. Paham ya? Aja elok. Allah bertakhta. La yutakayya. Laisa kamislihi napa? Syai'un la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Niki perlu sampean ngerti. Kulo sakniki niku sadar. Kulo niki saiki sadar tak sadar. Malah ning ben kula nak mati ku ayo merapati gelem istighfar kula paling maca takbir. Mergo kula niku wis sayem, akidah kita ini wis mantep tentang Tuhan. Ini lewat beberapa Quran hadis kita wis mantep cara melihat Allah itu kayak apa sudah mantep. Termasuk la yutakayyaf itu final, tidak bisa direko-reko dikhayal. Lah saiki sampean nak tanglet bagaimana dengan cerita-cerita bahwa Allah ngendikan tentang Nabi Muhammad, Allah ngendikan tentang Musa, Allah ngendikan tentang Nabi Nuh, tentang Nabi Ibrahim. Lho apa susah itu kita tetap yakin Allah itu ngendikan, Allah bertitah, Allah memutuskan. Tapi apa susah kowe nganggep Allah ra mubasyarah. Allah enggak bertindak langsung kayak dawuh Allah niki wa ma kana li basarin ayu kalimahu paling-paling ila wahyan au miwara hijabin au yursilan apa? Rasulan, formatnya ya 3 itu. Allah tidak mungkin ngendikan langsung sama manusia kecuali ila wahyan au miwara hijabin au yursilan apa? Rasulan. Karena sampean tangkep, kenapa bisa demikian, Gus? Loh dalam bahasa keseharian Allah ngresiki ruhin. Prakteknya ana ngorder piring Jepang. Masa Allah sing ngorder piring napa? Paham ya? Allah ngaji kiai ya prakteknya ana wong sowan. Paham ya? Artinya dalam bahasa-bahasa Allah ngrezekeni toh Allah tidak bertindak napa? Langsung. Toh kita tetap yakin bahwa penggerak itu semua adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini penting kalau aturaken. Lan kudu yakin tenan. Balelone Aisyah iku jek demi tauhid. Mane tengene syarat-syarat dijelasno Aisyah balelo nganti kaya ngene iku lisat didaroe untuk menutup pintu yang tidak. Bukti kalau paling nyata ke kasusnya falasifah. Falasifah itu nanti jadi murtad dalam keyakinan ahli sunnah karena terlalu mendramatisir tentang Allah. Akhirnya ono aklul awal, aklul sani, aklul salis, wujud awal, wujud sani, wujud sani. Dunia ini awalnya apa? Alam ini kodim tau ora. Alam di Allah disendi. Enggak orang gawe alam enggak piye. Terus nek gawe tujuane jare mlebu neraka kersane, jare mlebu neraka kersane karepe iku piye. Wah, ini apa disoal terus apa? Disoal apa? Disoal. Lah apa ya enak cara ketemu. Lah kita apa ngono karepem ya piye. Cara adu piye-piye nek ben ora iso lah kita apa ngono karepem piye. Wong aku sing lakoni ra takok piye-piye kowe mau tukang pengamat tok piye. Lah pengesan jape ya enak. Aku sing lakoni ra takok piye-piye kita mau pengamat nganalisis ya apa? Malah nih wong filsafat akeh sing murtad. Mergo dekne mendramatisir tentang pemikiran hakikate Allah piye.
Terus Allah aksine ning makhluk iki piye? Kontribusine piye? Susu bareng dipikir ratok. Kita Allah nak perkembangan ra roh. Dadi dekne gawe sing pokok-pokok, terus sing perkembangane gak iso mikuti. Akhirnya wong falsafat yakin Allah ya alamul kulliyat dunal juz. Iya. Mulane terjadi murtad kan gara-gara keyakinan filsafat Allah itu mau gawe desain pokok tok, master tok cara komputer, master tok. Pokok-pokok tok. Bareng iku perkembangannya gak melok. Gak melok. Gak iso ngendhalekno. Cara roh DNA wis jumlah miliaran terus Arab iku gak melok-melok cara dunal juz. Iku gara-gara ning ngos. Mulane Kanjeng Nabi go nyelametno umate sering dawuh tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatahliku. Kowe ku mikir kejadiane Allah. Gak usah mikir Allah. Kira mikir Allah paling malah rusak. Mergo mikir Allah dadi filsafat. Nah filsafat lawan mur. Akhirnya santri beling atau mikir cahayu, iku ora nganti murtad, paling fasik. Mergo iku mau khalqullah, mah. Mergo mau napa? Khalqullah. Dadi paling fasik. Mikir dhuwit kuwi paling fasik. Mikir mobil paling fasik. Mergo ora pangeran napa? Khalqullah. Tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq. Fatahli. Malane ahli sunnah ku yakin, wong delok wong wedok delok dhuwit mau fasik, ora murtad. Tapi nak ngeklaim wong roh pangeran itu malah rawan apa? Nah, berhubung roh pangeran ku rawan murtad, setan ku pinter. Wong ku bangga nak wis darani roh pangeran. Akhirnya iblis godho para wali latihan iku, wali-wali latihan amatir iku. Dene medo. Lho niki kisah tenan, kula guyone ulama iku cek tenanan, paham ya? Medo dadi nur terus ngaku pengen. Mulane bareng si Abdul Qadir lolos kok godane iblis mergo faidan nuru adu afis sama. Bareng nur ana adu afis sama ngomong be Abdul Qadir ya Abdul Qadir ana rabbuka wa tafaqtu lakal muhar rahmat. Wis tirakatem wis suwi aku pangeran wis saiki tak bebas. Si Abdul Qadir muni ikhsa ya la in kowe iku laknat. Mergo si Abdul Qadir ngerti pola-pola pangeran minimal laisa kamislihi. Jadi sinar bareng pe konser tapi. Oh, dene duwe kaidah-kaidah tentang Tuhan itu akan muncul menjelma kayak apa itu tak. Wes ngono diperparah secara ilmu syariat, yaiku nganggo kata-kata waqat abahtu lakal muharramat. Fa'alim tu anna wa la ya'muru napa bil fahsy. Tapi apa yang terjadi? Yang perlu jadi pengetahuan kan ngeten. Akhirnya setan kan ngaku. Walakot adlaltu bimisi hadil waqi'ah sab'ina min ahli thoriq. Wong 70 luwes sing tak sesat mau nganggo model kaya ngene. Mergo mantep wis roh pangeran dibebasno terus akhire do gaya bebas. Ora itu dadi wali amatir dene. Dadi wong Majnun. Sing Husnudon darani jazab. Jo. Paham ya? Loh ini kenyataan, artinya kan kelihatan sekali. Melihat cara si Abdul Qadir langsung ngendikan ihsa ya lain, berarti pola-pola yang mengatasnamakan Allah itu jangan percaya. Karena kita punya pakem, yaitu laisa kamislihi napa? Se'u. Paham ya? Tapi masalahnya setan itu bedino ngaji Quran. Kenapa setan menjelma jadi nur jadi nar? Mergo setan ngaji Quran. Setan belajar terus. Termasuk roh pola saat Allah menampakkan diri neng Musa idro anaron faqala lihim khusu. Bareng roh anaron nyatane ini ana napa roh buka fakhlak napa nalek. Artinya pola yang ditampilkan Allah saat ketemu Musa kan roh anuron. Roh anapa? Nah itu sing dadi masalah. Sing dadi napa? Masalah karena gambaran pas Musa roh pangeran gambarane roh anapa? Terus Nuri mau ngendikan ini ana rabbuka fakhlaq na'la innaka bil wadil muqaddasi napa. Lha iku memang masalah misteri. Mulane Aisyah nek garda depan wis ora ono ngono-ngono. Musa ra nur ya nur kaitane dhewe soalé ana rabbuka ya urusane dhewe-dhewe meneh kok urusane dhewe-dhewe kabeh. Seon akor kabeh ora ono saling terkah. Itu kali wong undang sen namangan dipangan ya sego ning ngkon Romanto wis jadi pangan ya ora Romanto sego wis ora ono hubungane pokoke cara Aisyah iku seon. Artinya indikasinya apa roh pangeran roh anuron. Tapi apa rupa nur ya ora ono hubungane cara Aisyah ora ono napa?
subuh. Loh, bukti bahwa teorinya Aisyah benar, lihat di juz 9. Ketika Nabi Musa takok, Robbi arini angzur ilai. Gusti, kula niku bedina ketemu jenengan mbok omong ngomongi tapi ora tau roh. Nyatane Nabi Musa isih muni Robbi arini angzur ilai. Mbok saniki kula kepengin roh jenengan. Robbi arini angzur. Jawabe pengiran apa? Qala lan taroni. Kowe ora bakal roh. Iwan bukti teori Aisyah benar bahwa nur yang menjelma saat Musa tahu Allah bukan berarti Allah jelmaannya nur. Bukti ini Musa sendiri yang juz 9 cek muni Robbi arini angzur ilai. Bagaimana cara saya melihat engkau ya Allah? Pengiran nyatane jawab yo jelas qala lan taroni. Manjen pengiran yo seni yo nek ndelok aku ra iso do gunung yo iso. Dan niku yo omongan tengah sine. Nek ndelok aku ra iso do gunung ya apa? Ya artinya makhluk ya delok makhluk kok repot. Makhluk ada delok napa pengen? Lah malah nek wong sing klenek malah wah gunungnya berarti keramat. Kok tau dilungguhi pangeran malah ra karo-karuan. Digoleki akike wah malah meneh malah dontinti. Walakining zur ilal jabali fa ini istaqarra makanahu fasawfa napa? Tar. Falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu napa? Bahasane Quran itu kan bahasa kinayah. Tajalla ketika Tuhan nampak. Tajalla itu artinya kan tajalla nurur rububiyah. Apa tajalla satwatur rububiyah. Apa tajalla malakutur rububiyah kan enggak jelas. Karena dalam bahasa Quran rozaqonillah nyatane kita liwat pedagang. Rozaqonillah kita liwat bos. Rozaqonillah nyatane liwat warisan. Enggak ada jaminan kata rozaqonillah pangeran go gula dikekno rahim. Ora ana jaminan rozaqonillah pangeran ngekek dhuwit dikekno mus. Selama ini prakteknya lewat santunan. Ora tahu pangeran dhewe apa Nemboten niki kula aturaken nggih. Mergo sakniki kathah toreko, kathah tiang-tiang sing macam-macam tentang klaim. Panjen tiang nak pun derek toreko niku wonten man fazul basira. Mulane nak ngaji manake ku aja amen ribet, ape buka toko mbek jalbur rezeki to. Delok ilmiah, paham ya delok napa? Ilmu. Syekh Abdul Qadir itu pernah ditanya. Ya Abdul Qadir, ada wali baru yang mengklaim dia roh baru. Niku cara jenengan sepundi? Ada wali baru ngeklaim roh Arab. Cara jenengan sepundi. Wali rata-rata jujur, masa wali bodoh nih. Paham ya? Jujur. Jadi bisa berkosir kan ngeten. Gua mukhikun fi qouli tapi multabasun aleh. Dia ini wong jujur, ngomongnya bener. Tapi multabasun aleh, dia ini jumbo. Bener tapi nopo? Karena ini seorang wali, dia jujur. Saya berkosir komentar mukhikun fi qouli. Dia bener, cara ngomongnya nopo? Tapi multabasun aleh. Kenapa multabasun? Ternyata begini, orang itu kalau sudah wali punya basiroh. Basirohnya wali itu punya manfaat, punya jalur khusus nembus ke alam malakut. Ketika basirotuhu ro'a manfazo basiroti, fayazunnu annahu ro'a robbahu wa innama ro'a nuro basiroti. Ya jawab kan gitu. Ketika basirohnya dia punya nur, kemudian nembus ning nur malakut. Dia ngira nembus basiroh, itu padha karo nembus ro'a rob. Padahal dia ini mau ngerti nuro basiroti. Mulane apa mukhikun fi qouli multabasun aleh. Jadi dia ini omongannya bener tapi iltib. Lah daripada repot ngoten kita ada nganggo mazhab Aisyah. Wis ora ono ngono-ngononan kabeh. Pokoke pangeran wajib disembah, diibadah. Iki ora usah dicita-cita ben roh napa? Pangeran. Wong pangeran la tudrikul absar wa huwa yudrikul. Lah nek sampean tanglet, lah nek ning akhirat Gus ning kiamat ning swarga. Desain akhirat kan wis beda kabeh desain donya. Desain donya iku kan cara bahasa filsafat andaran desain wadah cara ilmu kejawen nek wopo ya alam wadah, alam jisim kok ngono wae aja. Wae walhasil nek akhirat itu kan jawabane gampang iku alam roh ketemu bangsa napa? Sawangane nyambungno cek gampang. Nah ning donya gedang goreng itu yang duit doyan nek roh pangeran barang. Wong ilinge rondo mbek pangeran yo sering eling rondo nek kepen roh pangeran barang. Ora di duit luwih sumpek timbang ora ibadah nek kepen roh napa? Pangeran barang. Paham ini kula cerita. Betapa ulama itu mesti ada yang balik, termasuk saya. Niku mulai riyen untuk menjaga konstitusi napa?
agama. Kalau tidak agama ini sudah rusak. Kalau tidak ada ijtihadnya ulama, agama ini rusak. Mulai sampai ijtihad dijamin Nabi manis tahada fa asaba falahu ajrun wa in akhta'a falahu ajrun wahid. Wong ijtihad itu nak bener ganjarane loro, nak salah ganjarane sitok. Salah lho jadi diganjar. Karena kesalahannya ulama itu menjaga konstitusi napa? Agama. Andai kan Aisyah tidak menentang pendapat Anna Muhammad dan Ro'arobau, orang semua akan yatakayyabun, wa yatakhayalun. Akan takayuf tentang Allah itu di mana, bertahta di mana. Saat ngendikan kayak wah, dan itu ngeri. Sementara akidah kita kudu Allah la yaqulu fi makanin. Ya, tidak bertempat di satu napa? Lah terus piye? Ya pokoke lesa kami sisi napa? Ma khatara bi balik fa wa bi khilafin napa? Lah Imam Ghazali termasuk ulama sing mukasyafah. Kula nu khatam isya mbok ping pinten nganti lali ngono. Sinau isya khatam nganti ping lali. Terus saking seringe khatam. Niku mawon nak ngendikan ngeten. La ayyana masaksun sumaya qulu sumana namu sumaya qulu suma ila yaumi mautihi khairun min ayyat ala anillah. Wes wong aduk turu mangan nganti mati timbang tokak takok Allah piye karepe piye. Kakak ati. Karena ini menggerinjirkan orang banyak. Orang-orang yang mengklaim dirinya mukasyafah, yang mengklaim dirinya ahlul hakikat, ya, yang meyakini dirinya wahdatul wujud manunggaling kawula ing napa? Gusti, itu luar biasa tersesatnya. Sementara kita wong syariat kok ora Allah, ora nabi kibere kebodhon. Wong edan dicucup dari nabi napa? Makome wong syariat itu pancen paling sial. Makome syariat itu paling sial. Allah ora roh nabi kibere kebodhon. Duwe ra duwe. Wah, loro. Makome wong syariat pancen apa? Loro. Ngono hukum ya jibu terus wah kuwasa. Wong hakikat gak tau ya jibu. Ora salat dhewe, ora kaji ya napa? Dua, ora tau kena ya jibu, Gak kena ya jibu roh Allah, ora. Mulane akeh pengikute wong enak. Napa? Enak, ora tau kena ya jibu. Jarene roh napa pengen? Coba sampean di Indonesia saja itu pernah terjadi sing jenenge kasus sinten Siti Jenar. Siti Jenar dipanggil Wali Songo, Siti Jenar dipanggil Wali Songo. Apa diadili mergo ajarane wahdatil. Ning kene ora ana Siti Jenar sing ana apa? Lah Wali Songone malah keliru. Ngongkon utusane, ya wis ora ana Siti Jenar Allah celuk. Mari Allah diceluk Siti Jenar. Gak ngergani Allah diceluk. Malah keliru. Lah iya sih. Pandekne makom fana iku kan liyane ra ono to. Liyane ra ono sing ono apa dari Siti Jenar ono Siti Jenar sing ono apa. Dekne ngotot sing ono apa. Mau nak pas fana kan liyane ilang sing ono. Nah, akhirnya Wali Songo malah rodok keliru. Ngongkone kepengutusan ya wis apa lah celuk. Ya malah rasul. Akhirnya terjadi penghakiman syariat yang terjadi di Indonesia. Ini gua Siti Jenar diadili Wali. Dia nak teng Irak teng Timur Tengah zaman Husain Al-Hallat diadili angkatan Imam Razi. Nggih dipancung. Sing bejo di Misbar nyilemno. Wah, santri debat nganti kafir-kafiran rantuk dhuwit di Misbar rasa debat milemno rantuk dhuwit. Mulane beda-bedane wong santri. Siti Jenar wong bener to ora debat nganti runtusan ora entuk. Nek di Misbar di filmno didarok beres. Enggak napa? Lha apa ke debat to barang wong. Husain Al-Hallat keblinger. Jadi sederenge Siti Jenar wonten peristiwa teng donya sinten Husain. Malane teng manaqib wonten komentar Syaikhul Qadir Asura Husain Al-Hallat asrotan. Walau kuntu fi zamanihi la akhadtu biyadi. Husain Al-Hallat itu bisa kepleset. Sayang rasa angkatan be aku. Cara angkatan be aku tak selametno. Terus wa analikul liman asra marfuhu min kulli muridiya wa muhibbiya ila yaumil qiyamati akhudu biyadihi kulama asra hayyan wa maita fa inarum qiman sub. Tapi nak wong sing seneng aku nak kepleset tak selamat. Ate mau coba nakib kepleset terus di be. Mergo ora seneng Abdul Qadir, seneng jebare rezeki. Mulane Abdul Qadir ora iso daftar dekne termasuk seneng dekne. Paham ya? Sing seneng Abdul Qadir diselamet to. Lah wong manakiban pakai sesat, Gus.
Iku kepengin sugih ora seneng si Abdul Qadir. Tapi Qadir kan nglebokno keberatan lho iku seneng sugih ora melok-melok iku. Mau aku diangkat panitia kan nyugihno dekne. Paham? Oh seneng si Abdul Qadir ora niru ibadah ae gak tak niru tirakate. Oh perkara buka toko. Lah gunane apa? Dari awal manakib diterangno tau ibadah 3 tahun ditungoni Nabi Khidir, tau ning alas 10 tahun nganti jaga bedan. Tau angger turu daemul wudu ngipi metu mani 40 ya dibaleni wudu ping 4. Cerita iku ora ana kabeh. Kok anane pitik unggul mbek jembar napa? Ya mesti ae Abdul Qadir enggak mengkategorikan muhibbiyah. Paham ya? Muhibbul ghina jenenge napa? Ora kenal kula lho panjenengan tentang Abdul Qadir. Ora geer-geer, anak pantes kenal kula lho dibang jenengan. Cara potongan nak mun potongan kenal. Ndak niku kula cerita ya, karena sekarang itu banyak aliran-aliran yang menamakan diri macam-macam. Lia Eden, Musoddek, David Koresh di Amerika, terus aliran-aliran macam-macam. Itu rata-rata dari awal ngeklaim melihat Tuhan atau melihat Nur Muhammad. Kadang muni Allah itu kesakralan. Di bahasa halus jenenge Nur napa? Muhammad. Ya coba sekarang tentang Nur Muhammad saja penulisannya orang-orang itu kayak sefungsi Tuhan. Wong sing makanya dulu Pondok Lirboyo itu antipati mbek selawat wahidiyah. Banyak dulu NU sampai fatwakan selawat wahidiyah itu haram. Padahal di sini selawat. Apa NU itu gedeng selawatan boten, tapi klaim-klaim yang terjadi karena akses atau dampak dari selawat napa? Nah, selawat itu mesti apik, tapi terus ada klaim-klaim roh Nur Muhammad, roh macam-macam itu. Paham ya? Akhirnya daripada ruwet ngoten, lisat dizaro kanggo mazhab Aisyah begak ruwet diharam. Tapi apa betul ulama mengharamkan selawat? Ya betul mungkin. Selawat kan apa? Kalau pas rame-rame ini, aku pas-pasanan teng Lirboyo ini, kelas tunggal alim. Waduh, tiap pintu ning Pondok Lirboyo ditulis haram santri Lirboyo membaca selawat napa? Paham? Jadi itu memang masalah-masalah yang kita harus tahu. Kabeh tujuannya lisadid dzara'i. Sesuatu yang rawan melebar kemana-mana, baiknya ditutup diket. Termasuk cara ngeket adalah cara-cara yang kontroversial. Jadi kok Aisyah kok yakin anna Muhammadan lam yara rabb. Wah, Muhammad gak roh pangeran. Wong sing darani Muhammad roh pangeran fakot azama ala wa ilfirya iku dusta napa? Besar. Padahal kita ahli sunnah sampai sekarang yakin. Nah, Muhammad ro'an apa? Ro'an. Saniki nu rame seminar-seminar tentang masalah-masalah ngoten. Kula nu jo peristiwa Lia Eden, terus peristiwa macam-macam. Kula nu dhe santri, riyen seneng dukun. Saniki ya munamuni ketemu Jibril. Padahal riyen iki kancaku. Aliran Mahdi teng Sulawesi yo ngrasa ketemu Imam Mahdi. Nganti ana Syiah Isna Asyariyah ya perkara dekne yakin sebagai Mahdiyah, sebagai Mesihiyah. Yang perlu dicatat, sebelum Musoddek ngaku Nabi dua buku loh. Bukunya jenis Al-Masih Al-Maud. Nggih mboten? Masih yang dijanjikan. Terus dia mentaut-tautkan diri, mempatut-patutkan diri, ngilo-ngilo dhewe bayangno dekne Al-Masih Al-Maud. Jadi intinya dekne ngaku Nabi jebule kok khazanah Islam tentang Al-Masih Al-Maud. Padha ning Jawa ana Ratu Adil, ana Satya Piningit. Ning Syiah ana Imam Mahdi, ning Kristen ana Messi. Yo begitu semua. Ning Islam santri ana Nabi Khidir, jare mendolan pikir kali. Wae mitos ngoten ra ono bare. Engko sing ahli wiridan toreko jare maca kulhu 4000 nek kadam jenenge malaikat kandayas. Wong angger wong adu napa ha? Nah, kula niku kiai salah, kula niku latar bapak kula selawase kiai, guru kula nggih kiai. Kula bendina ditamoni wong dikisip. Wingi suhune kisip sowan kula takok. Gus kula badhe cocokan kisip. Kesempatan apa? Lah kisip sampean apa? Kula niku sing istiqomah nggih revi Gus. Nah jenengan apa? Itu kok aku iman pangeran ya tak omong. Oh tak bisa-bisa iki kula. Ulama juga takoki hizib Bang. Kowe ku hizib terus ceritane. Tapi kula gara-gara hizib saya itu rezeki kula kata Gus, ana calonan petinggi, ana macam-macam to. Ya wis ngono wae nek mati rezekimu ora usah ajak wong. Ora usah ajak apa?
Gue iso mangan kok hiji pemis apik, gue sing syukur aku. Modal salam kadang kemprok. Kiai-kiai ngalim layu kadang dijak napa dur-duran napa. Aku lho sering ditakoki tiyang dia. Gus dinan nyai atau dijajal, jajal piye? Jare wong latihan nyai kadang dijajal. Oh, samper bedak jajal aku. Samper bedak aku. Ulama Quran kok dijajal apa? Langit, kiai rapati ngalim, pidato ning podium 2 jam. Panitia kangelan nggih podium, kangelan nyangoni. Iwe disangoni akeh. Lah aku ngaji tenan ora usah podium. Oh, latihan ikhlas juara. Lah niku lho pede. Oh, pede-pede iki kula niku. Oh, sing mlebu ning podium difasilitasi. Wong wis mlebu dikei mic, gak barbar. Mboten apa? Barbar. Akhirnya ana Isra Mi'raj tuh. Mi'raj itu tambahan, paham. Mboten enten dengan kitab-kitab Islam apa? Mi'raj. Sing wonten namung Islam apa Isra. Sampeyan delok nang hadis-hadis mesti istilahnya namung Isra. Ini perlu kula aturaken nggih mergi sampean ben ngerti. Jadi masalah-masalah teologi baiknya kita itu pakai mazhabnya Aisyah. Tapi bukan Aisyah yang anna Muhammadan namanya Rabbau. Kita tidak apa-apa tetap yakin khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Khusus Nabi Muhammad ya Rabbau. Tapi ayat-ayat yang tentang Tuhan itu nyatanya kita pakai Aisyah semua, seluruh ulama segitu. Nanti sampean kalau pulang lihat di Jalalain, lihat di semua tafsir. Mesti wajah rabbuka wal malaku amru rabbika. Karena kalau dimaknani secara lahir akan fatal. Pangeran baris bareng malaikat. Wong sofan sofa hale baris-baris. Karena tak pramuka berbayangno ning samping kanan, pramuka kiri kanan. Kiri. Kanan lagi kiri. Kanan. Lah anak Prabowo militer. Ngarep ta kiri. Wah, akhirnya wong kan bayangno dhewe. Terus ditakok, cara hormati piye? Wah, ra ono bae. Wah, daripada ruwet-ruwet ngoten tiket ambek Aisyah napa? Mulane niki perlu nggih, pentinge ngaji nggih ngeten iki. Terus akhire Aisyah ngendikano niki. Napa jenenge? Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Kalian walaqad ra'ahu nasilatan ukhra ditakwil bunu marjae teng sinten malaikat napa? Berarti nggih sami kalian wajah rabbuka wal malaku sofan sofa. Rabbuka nggih ditafsiri rasulun napa? Rabbika. Bo isine malaikat bos. Mun kula wacana terus. Awalam tasma'an nawaha yaqul la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. La tudrikuhu ora iso metuki hu ing Allah, apa al absaru pira-pira peninggalan. Di Allah gak iso dijangkau mbek absar. Wa huwa halute Allah yudriku sing ngidropna sapa Allah al absara ing absar. Wa huwa te Allah al-latif iku zat sing latif sing alus al khabiru zat sing bijak. Niki ya, secara bahasa kan ngeten ya. Allah itu tidak bisa dijangkau oleh absor, oleh mata, oleh penglihatan. Setelah itu Allah di sini disifati al-latif. Latofah maknane halus. Konotasi halus itu bisa didelok napa ora kena didelok. Ora kena napa? Didelok melane la tudrikuhul absor. Allah tidak bisa dijangkau oleh penglihatan. Wis ngono Allah disifati al-latif. Latif itu halus. Halus itu lebih dekat bisa dilihat apa tidak bisa dilihat? Tidak bisa kan? Mulane Aisyah yakin Allah tidak bisa dilihat oleh penglihatan absor. Lah mulane wau mulai awal Aisyah dawuh ra'ahu biqalbi, ra'ahu bifuad. Lah nek ngono nyatane bener Aisyah wong terusane Quran nyatane maka zabal fuadu. Maro aku ngetokno nek Aisyah ahlul Quran. Buktine dari awal Quran ndak muni maka zabal basor kok maka zabal fuadu. Maro karena kalau absor la tudrikuhul absor kan peninggal mata toh. Mergo nek peninggal hati bahasa Arab basi. Nyatane tentang Tuhan atau tentang Jibril bahasa Quran maka zabal fuad bukan maka zabal ba. Lah nek ngono umpama Allah Kanjeng Nabi pirsa Allah la ya ra'ahu bikol utawa bifuadi. Lah ngene kan kita sambung to nggih. Nek absor terus mboten sah. Mboten sah ketungkaruan ayat la tudrikuhul absor. Mulane bener oleh komentari Abdul Qadir. Huwa muhiqqun fi qouli multabasun alaih. Basirahnya wali itu bisa menembus manfatul malakut.
Kaya Nabi Ibrahim, nabi-nabi iku iso nembut malakut termasuk para wali. Sama delok teng cerita-cerita keramat Abu Yazid Al-Bustami. Dene kan biasa cerita Abu Yazid. Urani alailah, aku bengi mlaku-mlaku roh swarga roh neraka, takoki pangeran. Bu Yazid kowe ben bu swarga, naudzubillah. Naudzubillah dari kan bu swarga dari napa? Naudzubillah. Kowe ben roh neraka ya naudzubillah. Kowe ben roh aras ya dari naudzubillah. Billah. Akhirnya pangeran kakak Adila kepengen nemu apa? Kula niku kepengin jenengan tok, mergo liyane niku makhluke jenengan. Wong iso kenal sing gawe, kenal makhluk barang lha opo. Mulane dari terus jarene pangeran yo pancen kowe waliku tenan. Malah mudah pangkat. Wah, waten wae. Malah mudah napa? Pangkat. Mulane kowe ora mudah-mudah pangkat men swarga. Tapi ya apik dibang jaluk sing ora ada jaluk napa? Swarga. Mboten niki ketok nggih. Nah Aisyah itu bener nggih kula lonton nggih. La tudrikuhul absar. Absar maknane kan peninggalan riba. Kalaupun nanti melihat Tuhan itu basiro. Lah padahal dari awal ning surat Najm yang dibicarakan kan maka dzabal fuadu mar. Cek rujuke Allah cek Jibril tetap kaitane maka dzabal fuad. Nggih, masalah hati. Mboten masalah absar. Nah, ngeten kan pun jelas. Jadi sampean saiki nek ana aliran sing macam-macam sampean ora kaget. Pokoke sekseni pokoke tanggal iki ngaji Gus Bak pernah diluruskan, paham ya? Apa? Lah timbang sing gawe sertifikasi MUI pondok mana sing teroris ta ora sing layak ta ora iki jepak kerja sama mbek MUI gawe napa? Sertifikat. Lah wingi disuwani mbek kiai-kiai. Gus nek ana pondok proses sertifikasi piye? Ya aku dari sing sertifikat sing tukang sertifikat. Oh, sertifikat itu bapak paham bodoh, aku apa? Sertifikat. Ya aku jago ya tak kayak kiai. Ya mungkin sertifikat kalau sertifikat riset tadi jelas apa? Kalau terus sampai ngaji Muslim Bukhari sertifikat yang Islam terjemah, wah mata anak uang benar. Al-Fatihah. Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa fi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-mannan al-hannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna risana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhum kitabal hikmah wa sayyidina wa Allahumma ya wa shalli ala sayyidina Muhammad wa ala khalilika Ibrahim wa najika Musa wa tawfika Isa man asratu khairan fika sayyidina Nuh wa rasulullah biya wa syuhada sholihin. Khususan ya Allah, awliya at-tis'i wa man ya Allah, awsala hadati ila sidadi Indonesia wa aliyadil balda. Ilahana ya Allah. Ilahana anta qayyumus samawati wal ardi wa anta samad fatal zatakal aliyah samad dan al-jami' hatta nakuna ibadan bika ibadan laka ibadan farina bi ibadika ilaika. Wa hatta la nakuna wa qayatuna illa ilaika wa illa bika ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal ya haqqu ya samadu ya dzal izzati wal kibr. Allahumma ya waqina fi syuhudika ya Allah hatta nabqa ya musyahidina ila yaumil qiyamah ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.